Bo, may cake ikaw doy ho. Kay Uncle Reggie doy. Inyong balay. Apo. Doy, may cake doy ho. Sige. Ay, Bye-bye. Ingat. Ingat. birthday gali ni Dodoy ay. Apo ila kita imaw. May anang cake. Dala pa niya ng ame. Sige, sige. Ingat. Ano imong wish doy? Doy. Sige, sige, sige. Ito na lang sa inyong balay kay maingay. May wish ka doy. Hindi ko maririnig ko mga sinasabi niyo. Sige, sige. Birthday ni mo doy ay. Oh, may gibataga si Uncle Ubog nga ano. Nga cake. Ila-ila kita mo ay. Hindi mo bante. Tanawin siya, anong kanar. Ano na tita Ame, para kantahan ka ni tita Ame ng happy birthday. Ano wish ni mo doy? May wish ka doy? Magkanubya doy. Abo, ilag na mapagkabate, magkanubya. Aba, pwede Luntigan Tugot. Manubya, kita galera. 18 yut Ay, linod. Sa kaila. Sige, sige. Abaw, nami oh. Doy, cake doy. Kay Uncle Ubog. Oh, may cake na kami. Wish yun, wish. Ano imong wish? Ganubya ka? Ganubya kita ra, oh. Ila-ila kita amaw. Abala kay Uncle Reggie yun. Salamat mato sa cake. Sige na. Oo, salamat kay Uncle Reggie. No? Kung si Brindalya ka mag-ana, no? Abo, hindi ko maintindihan to. Kaila kita ra na nga. Hindi mabakay etkuan. Abo, bisita doy. Isin yun. Makaon kami yun. Sin nubya yun? Yang nubya man? Kasi ang abaw-abo ko ng chicks. Anang lubya ka rin si Brindali? Agawan na pa si Yuyet. Doy, kunanan ni Brindali. Doy. Hindi. Wala kasayan si Brindali na anang lubya. Bangon yun! Ayaw makaon cake. Doy! Kaon ka? Ha? Happy birthday. Happy birthday! Kantahan na lang naman Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Rinhan. Yay! Hugot man. Oh,